Ayun guys, live kami sa kanya to guys ha. Guys, guys, angat magbukid guys. Tara guys. Updi ko ninyo guys. Guys, bukid big guys. Pagbukid na ni guys. Pagkabukid na guys. Bukid na ni guys. Bukid na ni. Mutik-tik ko. Mutik-tik ko. Tik-tik! Ito guys. Video ko ako kauban guys. Kauban guys oh. Biskit og mangga guys. Ako guys kasi ko pangwa guys.